Nyob zoo ha, sib diam na. Zoo sab ntiab ua los tav li ha. Los su na, ntiab ces ua los tav ntev ntev lawm tsis tau txug nus su xwb, tshuav ob nus mam los su ha. Nyob kim nyob neeg mam los su. Nej txhua txhua tus, mej hu Messenger tuaj, mej xij hu maiv tuaj tas lum tsis tau. Mej txeeb hu hu xav ntsis yuav heev no mas. Dag nus tib khaws mej hu tuaj los ntes tsis los, tib khaws hu tuaj los tseem ua num teb ntes tsis los. Tsim no ua ntiab los su na, ntiab no mab sab su lawm, tshuav li ob nus xwb los lawm lawm. Mej cov hu Messenger tuaj los hu, mej cov hu xu maiv tuaj los hu. Ua ntej mej hu hu tsis los, nim no mej rov mus los nrhav los tus xub, tab sis ua ntej mej hu hu tuaj xub ua ntej tsis no tsis zoo tus xub hais, muaj tus xub rhu li. Yus tas nyob ua koj hu tsis los maiv ni li os, nyob ua li maiv li mas tsoo tiag tag, mus rhu daim xi no xwb tsis yog nyob daim xi mus rhu tseg ntev tsis dhau rau hauv maiv xwb, xi npawb tseem nyob. Tej no muab sib hiam mam dhau rau hauv mam rov zoo seb puas los lawm xwb. Mej cov kwv los yog cov tij mej xeeb hu maiv tuaj Messenger tuaj mej tas yuav pub tsis yog, yuav pub ntawm no tsis yog ntawm, yog no tas ho lam hav xwb, lam tso rau hav si xwb, ho tsis yuav, tas tsis yuav. Tsam tej no lawm txawm tseb mej noog ntawd pub ne nyob luag tsis coj pub luag, ho lam hav xwb tsis muaj tsis yuav na. Tej thaum mej hu Messenger tuaj mej tas qhej, yog tas mej hu tuaj tseem pw li na, qhej saib koj tus pub tsis ntag, nws txaj txaj muag nws tsis kam saib maiv nws tsis kam teb, lam hav xwb tsis muaj. Thaum ntsuag mej cov kwv tij tej mej tsuas zoo sab, tsis muaj lam rau ntawm mej xwb. Npaj sab lug tsev lawm. Ntiab los tseem ntev, tsis tag kev lawm. Ntiab luv tag. Lug tsev muab sib hiam rov mus ncig ua si. Twb twb khaum lug tsev mus ua si na, tag kev mus ua si na.